Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зху». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ишәзеиҭаҳҳәоит 105 шықәса зхыҵуа аԥҳәыс бырг лҭоурых. Џьгьарда ақыҭан инхо Фениа Лацәышԥҳа лаб ажәа илҭахьан иџьынџь шаанылмыжьуа ала. Абри ижәбо аҩны 200 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит, лаб иоуп изыргылаз. Абри аҩнаҭа дахылаԥшуеит лара иахьа. Есышьыжь ари аҩнаҭаҿы агәылаҳәсақәа еизоит, акаҳуажәра иаамҭоуп. 100 шықәса инацны изхыҵуа Фениа Лацәышԥҳа лацәажәара акыр иаԥсоуп, дызхаану маҷым. Анкьа иҟаз ахҭысқәа лгәаларшәауа, ажәабжьқәа нараҳәауа лысасцәа днарыдтәалоит. Убас есышьыжь. Анаҩсан, аӡәы лшьақәыӷәӷәара лшәоит, даҽаӡәы уи шьақәзыргыло ахәшә лзаалгоит. Ас лгәабзиара ахьуашәшәырахаз џьашьатәым, избанзар, сынтәа маи 15 рзы лара иазгәалҭеит лиубилеи, илхыҵит 105 шықәса. Лхаҭара шьақәзыргыло ақьаадқәа ишырну ала, диит 1913 шықәса рзы. 1913 рзы сиит. Адына ахгара ҟалеит, ахгара. Ауаа ахыргауа. Са схәыҷын, Пула ҳәа ала рымазаан, Пула, Пула ахьӡын. Абри ала ҵәо ирысҭон, ауаа ахырган, амшын аҟны унеир, еиқәаҵәаӡа иҳәеит, аӷбақәа игылаӡа иҳәеит саб. Ҳхәыцуа ҳаналага ҳаиҳәеит. Да, аӷба игылаӡа. Ауаа, ауаажәлар иқәгылаз уа иҟаҵеит, ажәлар ҭәриҳәеит, атәыла абгара, адәы узрылсуамызт. Уашьҭаракны аӷба иҭарҵо, аӷба иҭарҵо, аӷба иҭарҵо, иқәган иргон, Стамбул иргауан, иқәган иқәхны. Сара иухәда сықәҵан саигеит. Амиабула ҳәа леиҳацәа рымазгьы ҳашьҭаланы инеизаап. Уи бо ицын. Ус ишыҟаз ишнеиуаз, априказ ҟалеит, иаанышәкыл ҳәа. Убра даанхеит саб. Ҳалагьы ҳаргьы ҳара ҳангьы ҳабгьы ҳагьежьны ҳаҩныҟа ҳааит. Ҳаи, са иҟои, иҳәеит, акгьы ыҟаӡам, иҳәеит. Уу, Аллаҳ, зегь сцәырҳәны иргахьан, иалгахьан, иҳәеит. Ҳаҩнышәқәа гылан акәымзар, уаҳагь ҳамаӡакәа, иааи, даахтон. Кәты заҵәык ҳаман, акәты заҵәык аанхан, иҳәеит. Убри ҵан, иҳәеит, убри акәтаӷь еиқәшәаны иаҳфауан, иҳәеит. Зҿара умбаз иажәра уахымыччан рҳәоит аԥсуаа. Иансааз иарбан усзаалак исзынамыгӡоз ҳәа акагьы ыҟамызт, ахаҵа усгьы, аҳәса русгьы, лҳәоит лара. Иахьа аиарҭа сылҵны адәахьы маҷк сызныҟәар, афырхаҵара аасырԥшит ҳәа сыԥхьаӡоит, шьҭа исылшаӡом, сгәабзиара иауам ҳәа азгәалҭоит аԥҳәыс бырг. Даҵаҽырбо иаҳлырбон лҿара зныԥшуа афотоҭыхымҭақәа. Абри хаҵа санца, шықәса рышьҭахь иҭысхыз роуп. Хаҵа санцаз 18 шықәса схыҵуан. Ари апатреҭ ҭыхцәа гәарамзи, абра ихәыҷны иҭысхит. Ихәыҷны иҭыхны ицоит, нас саҳәшьаԥҳа дыҟан Аҟәа, илысҭан, абас иҭыхны исзаагацеит. Сыԥсыр ижәуан, исҭалап ҳәа ласҳәан, абас иҭыхны исаалгеит. Абри сара соуп. Сара, сара. Џьара сыҟан саауазар, аӡә сықәшәа, бысҭыԥҳа данырҳәалак, сыцла сышәуа сеиԥҳа бнызлон, апҟеиҳәа абра иаауан саб иҟны. Усҟан даҳгәаԥхеит, усҟан ҳаҷкәын изы даҳҭахуп ҳәа саб иҟны иааиуан. Аи, сара схәыҷы, хаҵа ԥца, абри биццәа ҳәа сара исҳәақәо шлыцу, дысҭахызар, сара слацәажәо иҳәауан. Убри еиԥш асахьа сыман, убри еиԥш аплан сыман, убри еиԥш агәы анра сыман. Аҽы сақәымтәакәа, аҽы сақәтәон аҟәақәа, ахаҵа еиԥш аҽы сақәтәон, аҽы сырыҩуан, аҽы срыхәмаруан. Ачамгәыр сырхон, амузыка саилаҳауан, аха смузыка зласырҳәоз зегьы ԥхасҭахеит. Ачамгәыр сырхон, агитара сырхон. Ақәра рацәа маӡас иамоу макьана аӡәгьы изаамыртӡацт. Ирҳәоит, ауаҩы ифатә-ижәтә ауп изыбзоуроу ҳәа. Даҽа гәаанагарак ала иааикәыршан иҟоу аԥсабара ацқьара ауп ҳәа. Ахԥатәи агәаанагарала, ауаҩы шаҟа иԥсҭазаара ҭынчу, агәыԥжәара данамго ауп. Фениа Сиҭ-иԥҳа лажәақәа рыла, лара маӡас ҳәа акагь лымам, зегь реиԥш дынхон, аха лыԥсҭазаара џьабаалеи гәырҩалеи иҭәын. Абра сиит, абра сааӡеит, саб иџьынџьа роуп. Сара зегьы среиҳабын. Ҳара хәҩык еиҳәшьцәа ҳаҟан, еиҳәшьа заҵәык дҳаман. Уи сашьа ӡӷабк диман. Сылҭахазар сара сҭахӡамызт, аҵара сҵон, отличникын, аучительцәа зегьы сыдтәаланы смотреть дҭыхны Очамчыра араион ахь идәықәырҵауан, убриаҟара аҵара сҵауан. Хаҵа сара сгәы иҭаӡамызт, аха Аразҟы акәхап иҟазҵо, уаҳа иҟазҵауеи уаҳа? Фениа Лацәышԥҳаи Цыба Ашәбеи рыԥсҭазаарақәа еиларҵеит. Иаргьы дыџьгьардатәын, ахәҵаҳәа иахьашьҭоу аҳаблаҿы дынхон. Аха урҭ рынасыԥ изаламгәырӷьеит, иаарласны иалагеит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа. Фениа лыԥшәмагьы еибашьра дыргоит. Схаҵа 40 рзын аибашьра дыргеит. Схәыҷы абри иԥсы икыду абна, абри схәыҷы иоуп, сыҷкәын иоуп. Абри 15 рҿы ихыҵуан. Дегьаиҿамԥшыцызт. Арра ианиԥхьа данцоз, днеин дааихагылан, ашәҟәы ааҩын, ихы иациҵеит. Абри ма Платон ихьӡ азҵа, ма Иродион ихьӡ азҵа ҳәа. Уаҳа деиҿамԥшӡакәа дҩықәлан дцеит арра. Арра дцеит, 1941 шықәса рзын арра ҟалеит, аибашьра ҟалеит. Арра дыргеит, шықәсык иареи сареи ҳаибан. Ишныргаз заҟа аибашьра иалашәеит. Уаанӡа иара ибжьаршәны ашәҟәы иҩит. Абаргь абригь аҭыԥ аҟны сааит, абаргь абригь аҭыԥ аҟны сыҟоуп, ҳзеибабар бзиоуп, ҳзеибамбаргьы ҟалап, абри еиԥш ауп иҟоу ҳәа. Дара кыр шықәса ҵхьан, ипатреҭ ааит, азваниақәа иманы. Фениа лыԥшәма аибашьраан хабарда дыбжьаӡит. Уи инаҩсангьы афронт ахь дцоит лашьа заҵәы Кәҷыр Лацәышба. Аӡә лыда лаҳәшьцәа зегьы аҭаацәара иалалахьан аҟынтә, лара ҩ-ҩнаҭак дырбжьан, лабгьы дылбон, лабхәараагьы ацхыраара рылҭон. Схаҵа даныӡ, сабхәа сидгыланы, сабхәа сидгыланы, 9 шықәса ахәда исхызгеит. Сабхәеи санхәеи рнапы сыкәыршан сыркын убра срыман. Сан саҳәшьа лхы дамыхәо дҟалеит, дааԥсеит, саб аиарҭа дылахеит, дбатәхеит. Баала, иҳәеит, сашьа арра дыҟан. Арра дырхәит, дырхәын, абри аподвал дырхәын, дыбналан дааит сашьа. Даазаап, ҳара иҳаздырӡомызт акгьы. Дыбналан дааит аррантәи данырхә, аподвал дырхәит. Уа данырхә, дааит. Данааи, иҟоузеи? Кәынта Габелиа комиссарс дҳаман, ахәда сахьыҟаз днеит, гәырӷьаҿҳәаша ҳәа. Аа, иҟои, иҳәеит, ҳаҷкәын иагу, рҳәеит, ҳҭаца лашьа иагу иааз, рҳәеит, шәҭаца лашьа дааит, дышааи, подвал дырхәын, дааит иԥсы иманы, бнала мацара дааин, дааит, иҳәеит. Иҟаҳҵои уажәшьҭа, иҳәеит, даашьҭырхын, Коӷониак дыҟан Кәтол, арра деиҳабын. Акомиссар, саб, даашьҭырхын, военкомат аҟны дыргеит сашьа. Уа дырган, ԥымза отпуск ирҭеит, инапы хәын абра. Нас аврач дыҟан, усҟан аибашьра цон, абольницаҟны унеиуа уааиуа иҟаӡамызт. Абра ақыҭа рҟны абра аврач бзиак дыҟан, убри ила дрыхәшәтәит. Зегьы урҭахӡам, нан. Абри дахьааиз, аԥсшәа ҟаиҵозшәа, абааԥсы ҟаиҵозшәа, ауаа дрықәлозшәа, ауаа дрықәҵозшәа изашшуа, абранӡа аӡырҳагаҩны инаганы аус иарҭауан. Ус, уаҵәы, иотпуск аанҵәаны, уаҵәы арра дцон, сымаҭәа сҩыҭашәа ԥсах иҳәан, имаҭәақәа ҳаԥсахын, имаҭәақәа ҟаҳҵан, ифатә ҟаҳҵан, ижәтә ҟаҳҵан ҳшыҟаз, амилициа гәгәаҳәа иааин иааҭалт ашҭа абраҟа. Даашьҭыхны дрыма идәықәлеит. Абри ашҭа дҭыҵны, абџьар дҭыҵаанӡа хәы дхьаԥшит. Ԥени, иҳәеит, аасҳәеит. Абри схәыҷы дышәмырӡын, иҳәеит. Абри дрыцҳауп, дышәааза, иҳәеит. Бхәыҷы дааза, абри дааза, абри аҩнаҭа шәымбыргын, абра быҩнаҭа роуп ҳәа сашьа. Дрыманы дцеит. Саб дыҟамызт, акомиссар дыҟан. Ус акомиссаргьы дааит, сабгьы дааит, инанеи, 12 шықәса иҭаны атрибунал, военный трибунал дарҭеит. 12 шықәса иҭаны. Иҟазҵада, сгәылацәа, сара стәқәа изашшуан, акаамеҭ ҟаиҵазшәа, дгылозшәа, дқәыҵуазшәа, иҟоу зегьы изырҳәауа. Кыраамҭагь дааит. Зны Баслахә аколониа аҟны дыҟан, зны Очамчыра дыҟан, зны арахь дыҟан, зны арахь дыргон, сҳәазо сишьҭан, сеимдо сишьҭан, сымаҳәцәа сыманы, афатә сыманы, Лаҭа сцауан, иахьа шьыжьымҭан сдәықәлон, ахәылбыҽха ҳнеиуан, Лаҭа сцон, Лаҭа, ифатә ижәтә сыманы. Зегьы сырдырит амилициацәа, Шавков аанхон, Ҳарзеи аанхон, ҳара ҳтәқәа ракәын зегьы абра ҳгәылацәа, рыӡӷабцәа абра ҳгәылацәа ирыман. Лашьа уаҳа аҩныҟа дзыхнымҳәӡеит, ашьҭахь иара ҩаԥхьа еибашьра дыргоит, уаҟагьы дҭахоит. Уи иԥҳа хәыҷи лара лыҷкәыни еицылааӡеит. Аамҭа цеит, лԥа Платон ддухеит, аламыси апатуи злаз уаҩхеит, аха ишырҳәо еиԥш, агәаҟра ахала иааӡом. Зыԥсҭазаара зегьы заԥхьаҟа ишьҭаз арԥыс, ан лгәыӷрақәа зегьы здылҳәалоз лыҷкәын иԥсҭазаара машәырла иҿахҵәоит. Сыҷкәын сааӡеит, сыхьчеит, 20 шықәса ихыҵит, арра дыргеит, арра далган дааит. Арра далган данааи, дынхеит, дынҵит, аҵеиџь ҟаиҵеит, аказарма ҟаиҵеит, аҩны дыцхрааит, агәара дацхрааит, зегьы дрыцхраауа, дкәаԥӡа дыҟан. Аха ан дахьылыҟоуп иахьахысуа. Аҳа, ауаа рҭахын Тҟәарчал, ашахта дыҟан, нагак комиссар арԥыс бзиа, нагак дәықәиҵеит, аток даҿит, аус ахьиуаз. Ауаз абра сабакаамеҭ ҟалеит рҳәан ираҳаит ажәлар, абра дгылан. Ана ҳәырџьгеит, уа ҳәырџьгеит, уа ҳәырџьгеит, џьгьарда инхо зегь аҳәҳәара иаҿын. Аа, шәанаџьалбеит, каамеҭ ҟалеит, саҳәшьа хаҵа ирымазгьы ауҭ рҭан, еибаҳауа ара иҟазгьы ус иҭан. Каамеҭ ҟалеит, бара шәааи, шәымца сеицеит, ана зехьынџь иаҳҳәазгьы. Убыс дыҟан иара, ауаа рыԥсы иалаз иакәын, абзиа иакәын. Ауаҩы ихшо дирҽхәоит, аха уи ақыҭа зегьы дыдыруеит, иахьагьы дрымхамышҭӡац. Ицан даарган, ҩ-сааҭк абра амҩаду аҟны игылан, игәаӷьны са сыдызҭамгылеит. Дҳарҭагылом, драцәоуп ҳәа. Дрыманы аакылсит. Саарган абра абинтамыз снықәдыртәан, дааган саԥхьа дыргылт. Бара иара иакәӡам ари, мамоу, иара иакәӡам, ҳакәыкәы сыҳәҳәозаарын, акыр здыруама, иҟоуҵо сыздырӡом. Дцеит, дааҿуеит, ҳаилгеит. Убри аахысгьы абра сыҩнатәоуп, абра сыҟоуп, саб иџьынџь аҟны сыҟоуп, схәыҷы иџьабаа аҟны сыҟоуп, абри дааҳган, ари сашьа имоҭа иоуп, сашьа иӡӷаб аӡәы заҵәык исаазаз. Иара дыԥсит, лара даанханы убри иоуп. Убри нахыс лара аԥсҭазаара ҵакы зынӡаск илцәыӡит, аха лҽалымҭеит. Иахьазы лаб иҩны дыҟоуп, иааныжьны дымцеит, уаҳагьы аҭаацәара даламлеит. Лара лаҳәшьцәа, илызгәакьаз зегьы рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Аха егьа аамҭа царгьы, ланхәеи лабхәеи рахь илымаз абзиабара иахьагьы лгәы иҵоуп. Цәгьала ҭаацәа бзиан. Уаҳа зҭахымыз ракәын, хәмаррыла, ччарыла изхызгоз ракәын. Еиҳәшьцәа ыҟан, еишьцәа ыҟан. Уаха сабхәа бригадирын дааир, сабхәа дааир, уаха сызцазар, сыргыло сицымкәашакәа дысҭалаӡомызт. Агитара сыхәда иқәны скәашон, абхәа иаҭа сеицыкәашоит абаҳахьы уаха, убыс иҟан, уаа бзиан дара. Уаа бзиақәан. Зегь леикәаҵәа ицеит, абыржә сабхәа дазыԥсыз 40 мшы абыржә хәымш роума ҵуаз иҟарҵеижьҭеи. Сымнеиӡеит, дысзымцозар, абра сшьамхы дықәыртәан сааӡахьан убри. Схәыҷы хшаз ыҟам, иԥшаз ыҟам. Ҩышықәса раԥхьа Фениа Лацәышԥҳа лымшира инарҭбаан иазгәарҭеит. Астол ду лыздырхиеит, илыдырныҳәалеит лыуалҭынха, араион ахадара. Усҟан лара 103 шықәса лхыҵит. Лықәра џьашьауа асасцәа илзеиӷьаршьон еиҭахгьы ашықәс рацәа. Аԥсны анкьа рхыԥхьаӡара рацәан ақәра ду змаз ауаа. Ари афеномен аҭҵааразы 70-тәи ашықәсқәа рзын ҳтәылаҿы аус руан 60-ҩык аҵарауаа. Агәыԥ напхгара зылуан Нью-Иорктәи апрофессор Сула Беннет. Урҭ аус рыциуан аҵарауаҩ Валери Бигәаагьы. Иара иажәақәа рыла, усҟан Ҷлоу мацара инхон 38-ҩык 90 шықәса ирҭысхьаз абыргцәа. ЮНЕСКО ишаԥхьаӡо ала, уи ахыԥхьаӡара иахыҳәҳәароуп ақәра ду змоу ҳәа иԥхьаӡо. Имҩаԥыргаз аҭҵаарақәа ирылҵшәахеит ашәҟәқәа рҭыжьра. Усҟан Иапониа, Аԥсны, Азербаиџьан зегь реиҳа ақәра ду нызҵаз ауаа нхон. Ҿырԥшыс даагозар, 137 шықәса зхыҵуаз Кәтол инхоз Хьфаф Лашәриа, лара есышьыжь ӡынгьы-ԥхынгьы аӡиас аҿы лҽылкәабон, 100 граммк ажьаӷь уатка лжәуан, нас лҭаҭыныжәга кны днатәон. Ақәра рацәа шлымазгьы лгәабзиара дахашшаауамызт, лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амзқәа рзын акы насылакьакьақәеит лҳәеит акәымзар. Иахьатәи аамҭа ҳалацәажәозар, Аԥсны аҵыхәтәантәи 10 шықәсақәа рыҩныҵҟа аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Аԥсны зегьы угаргьы 10-ҩык, 15-ҩык еиҳамзар ҟалап. Маҷхеит изыхҟьаз, ҳәарас иаҭахузеи, уи аибашьра акәхоит, аибашьра зегьы ауардынажә еиԥш ажәлар ирыӷрысыз ауп. Убри ишыҟазаалакгьы иахьа иҟам аԥсуаа рыҩнуҵҟа ақәра ду нызҵаз ауаа рацәаҩны иҟаӡам. Маӡас иамоузеи ақәра рацәа анҵра? Ари азҵаара иаармарианы аҭак аҟаҵара уадаҩуп. Афеномен ҭызҵаауа амедицина аусзуҩцәа, агеронтологцәа, антропологцәа, абиологцәа, аетнологцәа дасу дызҿу ахырхарҭа хаданы иԥхьаӡоит. Даара акраҵанакуеит ақәра ду ниҵарц ауаҩы аҭаацәаратә бзазара. Иҭаацәа рыҩныҵҟа иҭаацәа рҳәатәы заҟа еиқәшәоу. Уара абри ҳара дҳанцәахәуп ҳәа изырҳәо дыҟазар, уи иаргьы имаҳауеи, уи иаргьы имбои, уи хымԥада иара иқәра иацызҵо, иԥсынҵры иацызҵо акоуп. Фениа Лацәышԥҳа лгәабзиара ҳалацәажәозар, ллымҳа маҷк иаҳаӡом, лшьапқәагьы лыхьуеит, лабада дазныҟәаӡом. Егьыс лыхшыҩ уамак ала ибзиоуп, лхәыҷра иадҳәалоу ахҭысқәа зегьы еилыхха илгәалашәоит, урҭ реиҭаҳәарагьы бзиа илбоит. Лара излалҳәо ала, ақәра рацәа анҵыра хықәкыс илымамызт, уи анцәа илаҭәеишьаз ауп. Сгәы даара иӷәӷәоуп, мамзар иахьа уажәраанӡагьы сзааиуамызт, лҳәоит. Амзаҟа зынзаҵәык хаак тата кьакьак сыҟаӡам сгәы икылахо. Аҽакьа сзаҳәаӡом, абысҭа хьшәашәа сзаҳәаӡом, иаԥхо ада, иаԥхо адагьы сзаҳәом, татамазак адагьы сзаҳәом, абра сгәы икылаччоит. Избан сгәы ҽхьеит, сгәы ԥшьахьеит, сгәы ҭҟаҵхьеит. Абра Лапуров ҳәа врачк дыҟан, зны сцан, сыхәаԥшит. Фениа, иҳәеит, бара бҩыза, иҳәеит, агәы зуа сара абри аус зуа исҭацымбаӡац, абри аҩыза агәы бымоу ҳәа, иҳәеит. Уи ианбатәи аамҭоу? 44 шықәса рзын. Сычмазаҩ сахьнеиз убыс, иҳәеит. Убри аҩыза агәы сымазаарын сара, сгәоуп саазгауа. Сыхшыҩгьы усҭа ицарыԥхашьараӡам. Сыхшыҩгьы сарыԥхашьараӡам. Сара сҩызцәа рыхшыҩцәа иҟьалан абрахь игәароуп, сара макьана аҩны сыҩнатәоуп. А? Иахьазы илхылаԥшуа ҳәа илымоу лашьа имаҭа иоуп, иара иусура ааныжьны длыдтәалоуп, дҭаацәарам. Излаилшо ала, иабду иаҳәшьа дибоит. Агәыла аҳәсақәа цхыраара ҳәа иаауеит, дара ахәы ҟарҵоит, аҩны еилдыргоит. Егьыс ақыҭа иаҭаху зегьы рымоуп, амхы ларҵеит, арахә рзануп, ахш хырҵә рыгӡам. Ауаҩы иԥсҭазаара бзианы имоу иқәра егьа ирацәазаргьы имаҷишьоит, лҳәоит аԥҳәыс бырг. Лара еиҳарак лгәы иҵхо, илхылаԥшуа лашьа имаҭа аҭаацәара дахьалам ауп. Убри ибзиара знык избар, нас акагьы сацәшәом ҳәа наҵылшьуеит. Ссирк самҳәаз уажәы, бара саԥхьаҟа абзиара шызбо здыруазар, 10 шықәса сцар сҭахуп, аха абри ибзиара збозар, 10 шықәса сцар сҭахуп. Сыԥсы зызҳауада зусҭ иҟоу? А? Егьа уаҩы чычиан дыҟазар, иԥсы ҭазар иҭахуп. Аҵыхәтәаны иаҳҳәарц иаҳҭаху, ирҳәоит, адунеи аҿы амалқәа зегьы ирмалу иара ауаҩы ихаҭа иоуп ҳәа. Ус анакәха, абас Фениа Лацәышԥҳа леиԥш ақәра ду змоу ашәышықәсатәи ахҭысқәа ирхаану, лымкаала ахылаԥшра рҭахуп аҳәынҭқарра аҟынтәи. Дара ироуатәы анчахәы рхы аланыҟәыргартә ишыҟоугьы. Лықәра зықәроу Аԥсны иахьазы рхыԥхьаӡара 20 рҟынӡа инаӡа-имнаӡа. Ус еиԥш иҟоу абыргцәа ирыхӡыӡаалатәуп, избанзар, ажәытәи аҿатәи реиҿырԥшра злаҳалшо ақәра ду анҵра зылшаз ауаа рыбзоуралоуп.